Namhlanje into endifuna ukwenza yokuba senze imizekelo emininzi ye-addition. Kwiividiyo ezidlulileyo bese ndinibonisile indlela yokuthi senze i-addition. Ke ngoku ndizanibonisa ke ngoku eminye imizekelo sikwazi ke ngoku ukwazi nathi sibe bhetere xa sisenza i-addition. Ndizanibonisa ukubana afunekanga noba sisoloko sisebenzisa i-number line ngoba sawusebenzisa laa ndlela yokuthi sixhome ii-numbers enye sisezantsi. Masiye ke ngoku siye kumzekelo wethu wokuqala. Masihlambe into elula efana no-2 plus 4. Sawufumana u-6 ke ngoku. Ukuba awuboni ukuba sifumana njani u-6, ungasebenzisa number line uzokwazi uzibonela uba sifike njani ku-6. Xa sodibanisa mhlambi u-9 plus 3, uyalandela ukuba u9 plus 1 ngu-10, u9 plus 2 engu-11, u9 plus 3 ke ngoku izawuba ngu-12 ke ngoku. Ungabala nalapha eminweni wakho uba sifike njani kulo 9 plus 3. Kodwa ungasebenzisa nayo ne-number line okanye ii-fruit njengoba bendichazile kwezi video bezisezidlulile zona. Masizame ke u-6 plus 7. Ewe inzima lena, kodwa xa ndakudala ndayenza nam ndayibona uba ilula xa sendifike kumpendulo yam. Ungasebenzisa i-number line ke wena okanye usebenzise noba zii-fruit na okanye noba uyabona u-6 plus 7 ngu-13. Siye phambili siye ku-8 plus 6 sifumane u-14. Siphinde sidibanise u-7 plus 7 sifumane u-14. Uyangibona ukuba u-7 plus 7 no-8 plus 6 zombini zisinika u-14. Le nto yalandela ngoba xa u-8 yena umkhulu ngenani elinye kuno-7 and then u-6 abe mncinci ngenani elinye ku-7. Ilandele ke ngoku xa usodibanisa u-7 plus 7 nala 8 plus 6 funekile zisinike into efanayo. Masiye ke ngoku sizama udibanisa u-8 plus 8 sawufumana u-16. Ewe funeka sizame ukuthi xa sisenza ezi problems e-addition sikwazi uzenza msinyana apha engqondweni yethu. So masibaleke ngoku siye phambili sizame u-5 plus 6. Yabona sifumene u-11. Masiphinde siye phambili ke ngoku sithi 7 plus 9 sifumane u-16. Ungayizoba ke number line uba awuyiboni kakuhle le nto ndiyenzayo. Masidibanise u-8 plus 8 sifumana u-16. U-9 plus 9 sifumana u-18. U-9 plus 8 sifumane u-17. Hayi ke ngoku nje besesishushubezile ingqondo singaya phambili kweminye imizekelo emenzima kakhulu ke ngoku. Kodwa hayi akufunekanga uyoyike le mizekelo ngoba sawusebenzisa laa ndlela bendibonise kuyo kule video idlulileyo. Masijonge ke ngoku amanani amakhulu kakhulu kulezi numbers nenani elinye. Ndifuna ukwenzela lula kakhulu xa usosenza la manani makhulu. Masizame omnye umzekelo. Masithi u-22 plus 3. Ingaba uzasinika ntoni u-22 plus 3? Masiqale sijonge kweli cala ka-2 no-3. La 2 plus 3 usinika u-5. Akho nto yoxhoma ke. So sothatha la 2 simhlise simbeke phaa ecango-5 sifumane u-25. Yayibona ilula le ndlela senzayo. Ungacinga ihlobo yocinga le nto yoba sixhoma ii-numbers ezinye sisihlisa yokuba kulaa ndawo sino-2 no-3 singathi yindawo ye-1 rand phaa. Kulaa ndawo ino-2 ke ngoku lona ka-22 sithi yindawo ye-10 rand. Yayibona. Masiye phambili ndikubonise le nto ndithetha ngayo. Masidibanise u-38 plus 17. Masizobeke ngoku umgca wethu. Uyabona u-8 plus 7 kulaa ndawo ye-rand kule ndawo ye-units. Masidibanise u-8 plus 7. U-8 plus 7 xa simenza sifumana u-15. Yabona u-8 plus 7 xa uyafana no-8 plus 6 xa wongeza u-1 kula 8 plus 6 kuze ufumane u-8 plus 7. So u-8 plus 7 ke ngoku asinike u-15. U-5 ke simbeka kulaa ndawo yo-1, kulaa ndawo ye-units, kulaa ndawo ye-1 rand ezantsi ku-8 plus 7. Sibeke la 5, sithathe la 1 ke ngoku ka-15, njebe ngu-10 yena la kwa-15, siyombeka kulaa ndawo yo-10 phaa ecango-3, simxhome phaa ecango-3 la 1. Yakhumbula bendithe laa ndawo simbeke kuyo ngoku la 1 yindawo ye-10 rand. Iyafana ke ngoku uthi uba yindawo ye-10s ke ngoku.
Xa sidibanisa u1 nala 3 nala 1 sifumana u5. Sibhale ke ngoku lo 5 ezantsi kala 1. Yabona ke ngoku sifikile kwimpendulo yethu yokuthi u38 plus 17 ngu15. Yayibona ilula le ndlela yokuthi sisebenzise indawo ye-units nendawo yo-10 nendawo yo-1 njalo njalo. Yabona ke ngoku le ndlela ndinibonise yona ayiphelelanga nje apha kwamanani amabhalwe ngee-numbers ezi-2. Singasebenzisa nayo for amanani amakhulu kakhulu. Masiphinde sijonge omnye umzekelo. Masithi 47 plus 9 ingaba sifumana ntoni xa sisithi 47 plus 9? Masiqale kulaa ndawo yo-1. Masijonge u7 plus 9. U7 plus 9 besesimenzile ke sabona ukuba u7 plus 9 ngu16. Siyathatha ke u6, sithathe u1 siyombeka pha phezulu ecangofo. La 1 ke uyakhumbula hayi ngo1 ngu10. Yiloo nto siyombeka kulaa ndawo yo-10 phantsi kofo. Sidibanise ke u4 plus 1 sifumane u5. Sibhalela 5 pha ezantsi ibe ngu56. Yayibona ilula ke ngoku. Masizame omnye umzekelo ongathi unzima nokwana. Unzulwana kunalesi sanomenza. Masithi u99 plus 88. Yabona ezi numbers zinkulu kodwa hayi azinzimanga tu ngoba le ndlela ndinibonise yona iyasebenza na for ii-numbers ezinkulu. U9 plus 8 besesimenzile kule mizekelo yokuqala sabona ukuba u9 plus 8 usinika u17. Masithathe ke la 7 simbeka pha ezantsi kwalo 8 use-right. Sithatha la 1 ke ngoku wala 17 siyomxhoma pha ecango 9 ngoba yena la 1 ukwindawo yo-10. Yandilandela? Masidibanisa ke sithi 1 plus 9 sifumane u10. Sidibanisa nalo 8 usezantsi kwala 9 sifumane u18. Kutheni ngathi ngoku asinandawo yombeka nje omnye u1? Hayi, masiqale sibeke lo 8 ka18 simbeke pha ecango 7. Ngoku sishiyekile nala 1 ka18. Ngenxa yeba ecango kwala 99 nalo 88 ayikho indawo. Siyathatha la 1 ka18 siyombeka pha ezantsi ko-8 xa sisibhala impendulo yethu. Lo 1 yethu secango kwala 8 uthetha ubana ukwindawo ye-hundreds. Masibe siqale kwindawo yo-1 saya kwindawo yo-10 siya ke ngokwindawo ye-hundreds. Ngenxa yeba u1 la 1 simxhome pha ecango 9 eyedwa kule ndawo ye-hundreds. Ike ngoku iyaphuma i-answer yethu ke ngoku. Sivele sizise la 1 sibeke ezantsi ecango la 8 ibe ngulo 187. Ewe ngathi le nto awuyiboni kahle kodwa sawenza eminye imizekelo uzayibona le nto ndithetha ngayo. Masijonge ke ngoku amanye amanani esinokwazi uwadibanisa amanani amakhulu efana mhlawumbi masiye mhlawumbi kwezikulu kakhulu masiye ku-4000. Sawudibanisa u4368 simdibanise no572. So 4368 plus 572. Ilula ke lena ke i-example ngokuba ungavela usebenzisa le ndlela bendikubonise ngayo. Masiqale pha ku-8 plus 2 befumane u10. La 1 siyomxhoma ecango 6. Sithi 1 sithi plus 6 sifumane u7. Siphinde sidibanise nalo 7 usenzansi ko-6 sifumane u14. Yabona lo 14 sifumene ke ngoku funeka simbeke ngendlela ethile njengoba besimbekile kweminye imizekelo. Masithathe la 4 ka14 sithathe siyombeka pha ezantsi ko-7. La 1 ke ngo-14 siyamazi ke ngokuba sayomxhoma pha phezulu ecango 3. Mandinibonise nanku la 4 nanku la 1. Siphinde ke ngoku sijonge kulena indawo le ndawo kuthiwa yindawo ye-hundreds. Sithathe u1 sithi plus 3 sithi plus 5. Funeka ke ngoku sifumane la 9 sifumene ke ngoku sifumane indawo yombeka. Masambe njengoba besisenza kweminye imizekelo sithathe le mpendulo siyibeka pha ezantsi kwezi numbers besizidibanisa. Thetha uba lo 9 siyombeka pha ezantsi ko-5. Akho nto ke funeka sibe siyixhoma ngoba sino-9 qha. Niyakhumbula bendithe amanani amancinci kuno-10 afunekanga ubekho into
ohamba uyoyixhoma. Masiye ke ngoku kule ndawo ino-4, laa 4 ke ukwindawo ye-thousands. U-4 uyedwa kule ndawo, lo 4 ayingo-4 qha, thetha uba lo 4 ngu-4,000. U-4 jebe eme yedwa ke sawuvele simhlise yena siyombeka phaa ezantsi ecango-9. Simzise ke ezantsi, simbeke phaa, sifumane ke ngoku impendulo yethu ibe ngu-4,940. Yabona ke ngoku into enzima efana no-4,368 plus 572. Siyenze lula sakwazi ufumana impendulo. Sanibona kwiividiyo ezilandelayo.